Şehzadeyi sultan olmaya ikna etmek için mi beni yanında istersin? Seni yanımda görmek isterim kadın. İlla bir sebep mi istersin? Kader, Noyan. Kader bizi intikamla bir araya getirdi. Kadere inanmam Gonca Gül Hatun. Ben sadece içimdeki çölün uğultusunu dinlerim. İçindeki çöl ne ister Noyan? Bunu benimle geldiğin vakit göreceksin. Hoplar. Noyan bize pusu atabilir. Hem pusuya düşmemek hem de vakit kazanmak için kollara ayrılacağız. Bir kısım halkı nehir çevresini aramaları için yolladım. Biz ise orman ve kayalık bölgeye bakacağız. Basılmadık toprak, altına bakılmadık taş bırakmayacağız. Herkes vazifesine. Gel! Gel! Halime! Halime kardeşim iyi misin? Ha? Hebe Hatun! Hanımlar, sükunetimizi muhafaza edelim. Halime Hatun'un en çok buna ihtiyacı var. Hebe Hatun, bebeğim gelir herhalde. Hissederim. İnşallah. Biraz daha vakit var. Ne edeceğiz? Alalım seni böyle. Gel. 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 Sakin, sakin. Sakin. Derin derin nefes al. Sakin ol. Sakin. Çok güzel. Sakin ol. Her şey yolunda. İyisin değil mi? Ha? İyisin. Ha? İyisin. Çok güzel. Derin nefes al. Ahval nedir Selcan Hatun? Bebeğimiz geliyor Ertuğrul Bey'im. Lakin Ebe Hatun kolay olacağı benzemez der. Az sabır beyim. Ertuğrul Bey'im, İnşallah Halime Sultan evladınızı sağ salim doğuracaktır. İki obanın ebeleri de başındadır. Siz gönlünüzü ferah tutasınız. Eyvallah Artık Bey. Eyvallah. Dediğim patika burasıdır Turgut Alp. Ertuğrul Bey'im, Noyan'ın döneceğini bildiği için bana mağarasını bulmamı emrettiydi. Ne vakittir izini sürerim. Lakin bulabildiğim tek iz bu keçi yolundadır. İzler hayli eski. Buralarda kimseler yaşamaz. Garip olan 20 kadar atın ayak izi var burada.